Kardom. Pini neli labangso chatai kevang abangke lapulo. Comments along mate inut banghini karju abang do, Phuru Semson Sing Ingti akai alam mo thanpontha. Alangli keklem kedam akam asai ansi pini khei along songjapo songjapi atum ta, nokbepo nokbepi atum ta nangklangbom, tebon seta alangli son an doma avema pu. Lasi labang ilitum charlidun nangkokpo ahok tema, choro parlo. Lasi neli penang an akethe keding mate kethe kere lo charli atum sitame, penang an atum abangke Phuru Semson Sing Ingti akai alam mo chinine mate penang an klimsomar atum abangke kitap porhe hedet. Penang an akhei atum, itum aphan pulo, kitap porhe selet o pu apot ahok tema. Lasi neli sitame, neli abang porhe selet le o lapu kali, tebon seta inut banghini karju pusi neli than pachiniponpo, chokche lele nanglitum le diya ponnon. Athe Phuru Semson Sing Ingti kajotmo lapen ke pirthe ningkan ko-an do lapen ke kepipi asai si klem tekang ma, pini neli pajut un-e kechengsi a video solang. Lason thakthak kevangji lang neli lo thupo. Thek an ke nanglitum ta nangpakengdun thubomlo comment box along, lapen neli channel jongsi nanglitum subscribe kelang atum do pusitame nangpakengdun longji aphan lapu kalilang. Ladak ke lason nangji pu nangpakengdun comment box along sitame nanglitum nangpachiniponnon, lapen ke neli channel nanglitum subscribe aphi share iktha lapen ke like comment nangpidun iktha. Dak ketok lason helo, bang siring chap peme atum si ketoklo. Neli le kepu alam kali. Monit akai ke arta pen le kepun nangji kali. Akam pensi kepun nangji. Sar akleng ave pu bang sar palamthe, arta do-o le kethekji kali pulo, kam keklem thek arjaji kali. Arta avelang pule keklem thekthedetji pu kali. Lake Phu Semson Sing Ingti peklang tekang daklo. 1990 aningkan Thangthang achiklo 28 arni Golaghat Mission Hospital along ilitum kachinghon-ai korte Semson Sing Ingti amahang theklo. Alangli sarbura amen ke Thengkur Sing Ingti, lapen alangli sarpi amen ke Madhuvi Lota Barua pu henlo. 1895 aningkan amahang kethek Thengkur Sing Ingti, 1975 aningkan 1020 arta pleng pen alangli laso apirthe pen che-o nangkoklo. Lalo. Lasi kitap along alam penak apotsi neli ta, la kitap along ketok atengsi neli ingthanlo. Seta la konat lone kechok damde kele damde dothulang pulo tangte nanglitum nangpakengdun thunon. 1845 aningkan Thengkur Sing Ingti Tika Anglong alongsi alangli amahang theklo. Lapen haladaksi alangli LP school along lo kethan dunbom bonta tiki kepator pen ajok alang ilitum Golaghat cheterek nangkoklo. Golaghat kedo ahutsi alangli Madhuvi Lota Barua pen chepachorlo. Alangli kachepachor rap osomar amen lapu henlo. Sailabala Ingtipi lake angjirlo, Semson Sing Ingti lake ilitum aphu mo pen pubomlo, Loren Sing Ingti, Roland Sing Ingti, Protap Sing Ingti, Maya Ingtipi, alanglitum jirkle bang throk. Lapen kacharli ilitum aphu Semson Sing Ingti ningkan 6 arta mate ningkan 96 aningkan pen Golaghat Mission School along lo charlidun pangchenglo. 1920 aningkan bangso a school pen chepa-unsi 1921 Golaghat School along amen chethapdun thulo. 1928, 10 matric angdeng mesen pen unsi bangso aningkan Guwahati Cotton College along IA porhedunlo. Ladak alangli IA undet unsi puthot Sylhet Moreri Chand College MC pen 1933 aningkan BA angdeng aphrangsi angdeng mate first class unlo lapen BA undet aphi IAS aporikha pidunsi alangli IAS chepa-un thulo. Akehai Semson Sing Ingti henlo Karbi angbong BA lapen IAS aporikha ke-un cheng abanglo. Service keklem akehai Semson Sing Ingti MC College pen BA undet aphi 1934 aningkan Golaghat Borbora Govt High School along sorkar ahin pen master keklem paklem toilo. Alangli ahin tangka maha katura dochet pen laso akam klem nangkoklo. Chiklo jonni jonthom klemdet aphi alangliphan sorkar ahin pen mesen angthek theklongsi alangliphan master akam pen pache-olo. 1935 aningkan Golaghat district along school sub inspector akam peklem thulo. Alangli school inspector akam keklem ahutsi alangli inglong arlok kedo school kedo-an langdamsi sorkar ahin pen ason ason alam peklang pon thulo. Lalo. Lasi labangso ke nanglitum sitame chini peme, tebon seta neli inut banghini mumar atum nangkarju pusi neli paklang pon, kechokche ke lele nanglitum le diya pon thunon. Labang ke neli iphu Ru Semson Sing Ingti akai alamo labangso thihek pen kethan, lapen kevangjilang sitame neli song anokbe, khei anokbe, ilitum Karbi Anglong mate Karbi akhei aphan kera kekomji pura aprai mun mate apran amui vi phe kachipi, apran amui kachipadam nang amen atum neli than ponji lapen ke kosonsi alangtum apran amui dam nangkok ma neli than pachini pon thuji. Lasi pini neli labangso a video so thihek pen akai alamo neli than ponlo, konatsi kajot mo ma lapen alangli kopisi sai keklem ma. La apotsi neli kadokave kevangjilang apor sitame neli than pon bomji, pini ke la thihek si than ponlo. Lasi pin non kevangji labangso neli kethan kepakeng pon along nangpakeng pon thuji aphan nangtum kadokave sitame mesen me-et pen mate nangpakeng pon thupo pusi neli than ponpo. Athe pini abangke thihek a video so pen kechenglang. Next kevangji abangke alangli keklem pon asai dolang, neli labangso asai kevangjilang a video along neli paklang pon thupo. Lasi nanglitum labangso video so nanglangdunverji aphan ba nangpakengdun longverji aphan neli choningrilo. Neli channel along nanglitum subscribe ik tha. Lapen ke comments tame nangthandun, nangpidun ik tame, lapu kalilang pusitame. Lasi pini labangso video so abangke next nanglitum theklong thupo, pini la-an si ingtong-iklo. Kardom.